Puilawo sini ketang keplai kai jona hambai tini ni o phungkusang jorawo bo ano haina hai jora kaham ramani bagai te o sal kaham o sal ketarno bo ano rei ramani bagai ang kai tono paiplaya hambai maruwo ani kristoni takukte bukuk song tini ni sering thani ni thaisa thaini kogrok no tiye ang norokno share khainani haikeba sanani muchungo Palisung tini serungnai rung serungai tongnai rokni bagai haikeba phurungai tongnai rokni bagai kaitor chuno musungo bini bisingti khe tongnani kaitol musungo bobai thansa khe tongnani kaitol musungo bini naima tui khe tongai samung khlainani ani khajani takhukte bukhuk song te ani kabangma ani saksarai rok ani sai kusu monai rok poriwi tongnai rok phurungai tongnai rok Padisung aboni bisingtei thaisa thaini kokno serunglai. Praise the Lord. Hallelujah. Padisung serunglai tini ni pas phurungnai rok ge sung buma tei bupa. Rung phurungai tongnai borogya. Pui rawo phurungnai kaham buma tei bupa. Sung sererona bahaike phurung. Sini lang mawa sung sererona bahaike ru. Kebang mas nukha tawok sini sengsaro sini Tripura hai ungo hastewo sini bumabu parok perumung hamiabo tongo perumung kahamabo tono duita point tongo borok din thanibo baike perumung hamia baike perumung kaham serai ni simi sini serai khonai rokno phun yaparo serai khonai rok ni simi sing borokna phun phunugu sini serai rok tabogo Phunni bisingo kelagei thangka. Phunni o hamzak mani jagao kelagei thangka. Aboni bagai borokno saka phun nayawei serumung kahamo tongdi kaitorbai thansa ke tongdi. Puilawa sengbumo parok sini srai rokno kaham perumung renani belai keno nango. Second, bufani thani o confidence no renani nango. Pia tisa rokno seng joto jarawo phirnai rokno borok srai rokno Sini serai konai rokno confidence hamzakma perumung kaham riwi manya. Abo seng bumabu parok moitu manarik nai. Seng perungma hai Bible ni perungma hai seng bumabu perungma hai Bible ni perungma hai kebo kau kaham kok kaham no perunggai manya. Ani Kristoni takukte bukuk rok perungnani sekang Sini cerai rokno bahai ke tubuna nang abo jeng bumabu pano disai klai tubunani belai kino nangu. Tabuk sini Tripura hai ungo kebangma borok ni langma jengjar klai jak. Pore woi tongnai rung serungai tongnai tei rung phurungai tongnai rok ni thani bo okok thai belai no nangkuk mani. Jeng saiman kha elem bak ni kong ni bising tei sirak chapta soy ni Botris nismis satris wo a kesaro kaitor chuno kaisa kok remani tongo okok thani bising toi jeng serung rainai chuno oro hai hinai saka tomung no nini muchung mani tongkhe ani srai kaham ungai nei saka tomung no nini muchung mani tongkhe ani srai kaham ungai kaitor saka chuno nini phurumung kaham hingke sini srai rok kaham ungai nei Abo elem bak ni kok thai. A elem bak ni kok thai chini thani wo besek se nangkuk mani. Seng aboni bahai ke seng sarai rungna phurungai tong sini langma wo wan sogai nainani belai keno nangu ani khajani takhu bukhuk rok. Tei a sarai no phurungmani bising tinyo a sarai ni thani wo kaisa tomung obahai nganango bini tong raida bini tomung samung amoro jotono kaham nani nangu. Buma bupa ni kok naik nango, perungnai rok ni kok naik nango, kaham ke tongna ni nango, abo se serai kaham. Judi no bo, perungnai rok ni kok nai ke, a kaham no bo, ya sagi mania nai. Omo perungnai rok ni bagai, te serungai tongnai rok ni bagai, kok thai tini ni o kothma kaham. Abo ni bagai seng, sai tokna lang nai, seng mayano madamano nai, sesta krane nang nai, abo no kaisa sini. Seng try khainai naina nangu seng sai togui naina ni nangu abo ani bagi besek
ani bagai besek nangmani ani bagai besek kaham kuk manai o sai tok mani sing manya obono khlai manya hanai obono sing rengya hanai porwi manya khlai manya sing phrengi manya hai tongke sing bahai ke nai aboni bagai sing sai tok mani bising dei kaham ngai mano kai tol nayo chuna sai togai kaham kerengke bobai thansa ke tonani bini mumbai chingi sangnani bagai singno kai tol musungmani tongo. Praise the Lord. Hallelujah. Kebang ma kok thai kaham sanai rok ni thaniwo kebang ma kok thai kereng rok ni thaniwo elem ganang rok ni thaniwo sing serai rok thangai borok ni kok thai rok no khananani bagai tiar nani nango borok ni korok no khunju kainani nango ani khajani serai khonai rok norok tabo rung srungai judi no tongkhe okra sakrani kongno khnadi phrengnai rok ni kongno khnadi abono nini langmawo jingjisa snamnai abo nini langmawo kaham ungnai nung phrengnai rok ni kok khnai yang ke buma bupa ni kok khnai yang ke nok ni borok ni kok khnai yang ke nini langma a musungma tongmarok musungya engkang ke menagai thangnai a menak a jingjaro nung kelainai nung khana kang ke okra sakra ni kok thai rok no nung apuru simung manai rungnai sawi manai kai to ni kok thai bahai Jesus sabo nung sawi manai o elam bak ni kok thai te a as nung srngai tongmani amarok ni bising tei nung hamari manai buma bufani mukhang chingchai hodani okra sakra no respect renai sorman renai abohai ngai manai ani kristoni takhu bukhuk rok aboni bagini chu pore mani bising tei jisu wai thansa ke tongnani belai khani nangu haya ke chini dopa chini society rek kumawi thangnai aboni bagini sing a tomung hamyawo tongyawi a tomung sitrawo tongyawi sing elam bakni kok thai bai kai tor bai thansa ke tongai srengnani belai kheno nangu abani bagai tabong nai sigina ke chini society wo belai no wana ma singsa berai no kirima singsa bemuk hamya rok phai tongmani nukjago bishes kai sing chini langmawo asamung hamya phekjak manai rok bai kedalei tongo karon srai ni simi bumma pharok borno phrengai tu manya ni bagai tabok obohai jinja kebangma hamya chamung gedalei tongo amarok chini bagai besek se nangkuk mani a chamung hamya ni kakna ni bagai tabok nung Jisu ni thanio sriwi tongdi chini sarai khonai rok ni bagai sini buma pharok a problem phake apu se mokoni mukti yoru sarai puru ke sarai rok no bahke maya klainai sing tabo bo sawi mania sing tabo bo chini sarai khonai rok no a hamjak mung rok dei mania a confidence no dei mania Jisu no dei mania aboni bagai chini sarai rok derawo Kebangma baptis mangmani yagulo borok Jisu bai hakchali thango karon Jisu no saiman yakho aboni bagai bo terek ke hakchali thango ani khajane takho bukhuk ro okok thai chini langmawo belai ke nangkuk mani obo chini borok no sekriknani ya obo chini borok no singse sasnamani bagai se okok thai rok no kaitor chungno rei ruwo sing sai tawei tongke sing sai mani tonghangke aprumung kaham sing manai apro sing elem gnang nai sinai duknai chini dopa kuchugo kanai tabuk chini tripra hayungo chini tripra dopa kergei tongmani karon tongo sini bumabu pharokbo sini sarai khonai rokno phrengyani bagai sini sarai khonai rokno kaham phrengmung reui manyani bagai sini sarai khonai rok kergei tongo Jisu no sini ui manyani bagai okotoma kahamon ainai kebangma borok honimano Jisu no yasakha Kristan engkha haipana sung o jingjaro tongo tamo abo kaisa karon tongo bo okra rok ni kongna khada khana kha bo o Jisu no bo sawida mankha abo nung Jisu no bukuk bai sime iman ka hma baya nini bakha bai nini wansok ma bai ke nung manke apruse nini langma slai jago apruse nini langma chen sungnai apro nung kahab ungnai Pia ahamyani yakagnani bagai Jisu no romoinadi Jisu no chini khapango asairedi sing bebak no mangnai joton Israel phurumung kaham abono Jisu ni thaniwo
Aboni bagai subraini kerong raidono tuyei tong thok nani nango sawi manani nango bini mungno singkisa khlainani bini mungno singkisa khlainani bagai nango ani khajani taku buku rok amo bises kai sini pore wi tongnai rongsrungai tongnai phorungai tongnai tei kobangma borok no phorungthani by mistake phorungnai rok ni bagai bo okok thai khnawi narok noroni langmano slai mano. Praise the Lord. Hallelujah.